Olulu sasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kuNdlunkulu weSABC eAuckland Park eGauteng nazo ziphambili. The names that are going to be taken from here, they'll be taken to the Home Affairs, where the Home Affairs will verify whether the papers is true, is it fake or not. Kube ngaphandle abangamakhulu amathathu bebejongwa inkcukacha zabo kwisebe lezemicimbi yasekhaya kwaZulu Natal. Umnye kuphela ufumaniseke ngenazi impepha waze wabanjwa. We work with the Department of Education and we then overlay this over the schools, not only the schools but also the bus routes and also the pickup points. Akaziwa ukuba ziyakuvulwa nini izikolo kwiphondo laseNtshona Koloni ngenxa yemvula ezimandla ezishiye indlela zikwimeko emaxongo. Igqiza laseMelika labaqeqesha abalithoba bebhola yomnyazi basketball likweli kule veki lifakana imilomo namaqeqeshi beli abatyelele eAtlanta naseGeorgia ebutsheni balonyaka kwinkqubo exhaswa ngezimali lisebe lezemidlalo. Molweni makhaya khongozela novimba wangokuhlwanje. Isebe lemicimbi yekhaya liqalise inkqubo yokuqinisekisa impepha zokuba semthethweni kwembacu ezikweli nesihleli kwiziko laseThekwini iDiaconia. Iqela liquka abasetyhini nabantwana lichitha intsuku eziliqela ngaphandle kweliziko emva kokubaleka kumakhaya azo ngenxa yezigrogriso nezityholo zohlaselo nokukhula kokujongana ngezikhondo zamehlo. Ukanti kule nkqubo kubanjwe ummi wangaphandle ofunyaniswe ngenazimpepha. Abasemagunyeni bathi le nkqubo yokuqinisekisa impepha zabemi bangaphandle abakweli iza kuphonononga ukuba abemi bangaphandle abakweli bakulungele kusini na ukuhlala kweli lizwe. We are scared. Some people, they are scared when we don't have bees. We are seeking bees here. We came here to get bees. So we can't go hospital. When we go hospital, they said you are foreign, you can't go inside. They are chasing us from the hospital. We are collating the names and those who claim that their papers are legal. So basically, the names that are going to be taken from here, they'll be taken to the Home Affairs, where the Home Affairs will verify whether the papers is true, is it fake or not. Kusenjalo inkokheli yeMachen Machu Jacinta Ngobese Zuma utyhola ngelithi abasemagunyeni bavumela abemi bangaphandle abangenazimpepha zifanelekileyo ukuba bahlale kweli loMzantsi Afrika besithela ngokufuna ukhuseleko lwembacu. Can't force communities to stay with people that they never asked. Home Affairs, when they integrated people into this country, they brought people into this country because there's been no integration. We as South Africans are the ones that are scared more than foreign nationals in our own country. At least they've got an option. They can always go back to their country. What option do we as South Africans have if our entire country becomes a site where everyone from Africa can dump their people, and anytime we say something about it, we're xenophobic? Ukanti Machen Mach ithi iza kuyibeka phansi kweliso elibukhali lenkqubo ukuqinisekisa ukuba akukho nyawo lwemfene. Uqhankqalazo oluchasene nembacu ezingenaziqinisekisi zokuba kweli lutsala amehlo elizwekazi Afrika iphela. Usekela Mongameli Paul Mashatile umemelele intsebenziswano phakathi kukarhulumente, inkokheli zemveli, imibutho yoluntu nabasemzini uqhubisana nemingeni ejamelene nelizwe. Umnumzana Mashatile bethetha kwisidlo sakusasa eseArhente yezophuhliso nobambiswano eAfrika iNEPAD eKapa nebhiyozela ukufinca ikota yenkulungwane yeminyaka yasekwayo. Lithuba lokrwaqula emva njengoko iNEPAD kaphela iminyaka engama-25 yasekwayo. Kodwa igxathu elihambileyo lifika kweli kukho kujamelana ngezikhondo zamehlo phakathi kwama-Afrika. Sekela Mongameli ube nezwi ngalenyewe. We gather today at the time when South Africa has, over the past few weeks, observed acts of violence against foreign nationals. While acknowledging concerns about illegal foreign nationals involved in crime, we strongly condemn the anti-migrant protests and xenophobic violence. Naye obesakuba ngumongameli uPawo Thabo Mbeki uhlomlile kulenyewe ebalula imbaluleko yompono yeNEPAD kwingxaki ezombethe eli. One prediction I will make: the Africans will continue to come to South Africa. Doesn't matter what you do. You can't change the hearts and the minds of these Africans. It's a particular frame of mind with regard to South Africa which they help to liberate.
Usomaqhuzu NEPAD uthi insebenziswano ngamandla kwilizwekazi. We need to really understand, African integration cannot take place if there is no mobility, if experts cannot go from one place to the other, if knowledge cannot go from one place to the other. Nanjengoko isakhuba imiguyo yenyanga yama-Afrika, iTshotshentla ingxoxo ngemfuduko yabantu phakathi kwamazwe elizwekazi iAfrika. Zizikole ezininzi eNtshona Koloni ezilahlekelwe lixesha lokufunda elisondeleyo kwiveki ezintathu ngenxa yemozulu embi. Akukafikeleleki kwizikole ezininzi ngenxa yokonakala kwendlela. Izikole ezininzi zonakaliswe zizikhukhula nomoya obubhudla ngamandla kutshanje. Isebe lezemfundo eNtshona Koloni lithi zizikole ezintandathu kwizithili Eden neCentral Karoo ezivalweyo ude kuphele veki. Imozulu embi eNtshona Koloni kwiveki ephelileyo yonakalise indlela neziseko zophuhliso. Uninzi lwezikolo akufikeleleki kuzo. Isebe lezemfundo lephondo lithi kuza kwenziwa izicwangciso zokuba abafundi abashiyeke ngasemva ngezifundo bafundiswa njani. We also have about 60 schools that have reported damage requiring assistance from the department, and these are currently being assessed for repairs. These schools have, however, made arrangements to be open. Thank you to the officials, school staff, teachers and parents and the emergency services who are working to ensure that schooling can return to normal as soon as possible. Iza kuba zinsuku ezilishumi elinesithathu ngomso insuku ezilahlekileyo kwezizikolo zezithili emva kokuvalwa kwezikolo eGeorge, eNisna naseTsorini ngomhla wesithandathu kule nyanga. We work with the Department of Education and we then overlay this over the schools, not only the schools but also the bus routes and also the pickup points, because every pickup point you see there, that could be a child waiting there. Omnye umngeni omkhulu ekubuyiseleni ukufunda kukulungiswa kwendlela eziya kwizikolo ezichaphazekileyo. We've got to fix roads, we've got to fix bridges, we've got contractors on site. That has a consequence because perhaps a maintenance program has had to be stopped now. Ngabantu abalishumi elinanye kubikwa ukuba bayekwelo isemkhulu bengayolelanga kwa ukuyolela eNtshona Koloni ngelixa bengaphezulu kwekhulu lamawaka abachatshazelwe ngamandla zizikhukhula ezigubungele eNtshona Koloni. Athwaxwa zizikhukhula amafama engingqi yasePateni seGumtus Valley ngaphandle kwedolophu yaseGqeberha. La mafama athi lahleko yawo ingapha kokuqonda kwaye oku kungakhokelela ekubeni angakwazi nokubhatala kakuhle abasebenzi bawo nabasebenza nzima ukubeka ukutya etafileni. Unondaba wethu Lisa Dumezweni usenzelele ngxelo. Ndibulele kuwe sisanda nakubabukeli emakhaya apho sikhoyo siseGumtus Valley apho ke kuthe izikhukhula zabe ziyayithwaxa lengingqi kakhulu sikwifama apho kutyalwa khona ama-orange. Ukungena nje kwethu kule ngingqi khange kube kuhle kwaphela, umonakalo uyazibonakalela. Kunjalo nje amanzi ayangena phakathi kwezityalo, phakathi kwama-orange, amanye ayabonakala nalapha ezitalatweni nanjengokuba ke besihamba indlela igcwele ludaka. Uyawukhumbula ke sisanda into okubana xa izinto ezinjena zenzeke zithwaxe amafama eli loMzantsi Afrika, ithi loo nto leyo uqoqosho lweli lizwe lusebungciphekweni, ngoba kaloku uMzantsi Afrika uthumela izityalo, uthumela imifuno kumazwe angaphandle. Oko ke kuyakwazi ukuba kube nomthelela onzima kwizinga lezezimali leli loMzantsi Afrika, nto leyo enokuthi ikhokhelele naseluntwini lulahlekelwe yimisebenzi. Uyawukhumbula kungekudala kwiveki nje ezimbalwa ebephumile iinkcukacha-manani zisithi izinga lentswela-ngqesho eMzantsi Afrika liphinde lakhula, abantu abaninzi balahlekelwe yimisebenzi. Ngoku uMzantsi Afrika ujongene nezikhukhula kule ngingqi sikuyo. Ndizawuhamba ke kancinci apha ecaleni kwam ndinosisi ogama linguPortia. SisiPortia, mandizibulisele ndibulele nangexesha lakho. Khawusole usizobela nje umfanekiso ngqondweni into yoba ngela xesha bekunetha imvula engqondweni yakho bekusenzeka ntoni njengomntu ke osebenza efama ozaziyo into yoba xa izikhukhula zisenzeka mhlambi ithini imiphumela yoko, noba impilo yakho ngoku kwenzeka ntoni xa ubona lo monakalo unje? Good afternoon, ndinguPortia. Sisi, xa ndiyijonga le meko kwehlango lesine kwa umsebenzi uboss wethu wabuya, uCorne Miller wabuya wazosixhasa ukutsho bana amanzi ayahla, kungona athi fune sipakishe izinto zethu sikwazi ukuphuma because amanzi aduze.
kungona yena ephinda abuya basigqibile na sithi ewe sigqibile itruck yabuya yazihambisa kwiholo phanga phezulu akungangene 20 minutes phanga phezulu sijonga ngasezantsi sibona amanzi aflood all over nezindlu zabantu nemithi asikwazi nobabona anymore. Ukubuya kwethu last week ngoLesihlanu bekukho into ebhlungu, inhliziyo zethu zabhlungu kakhulu ukubona bana iOcha zethu amanzi adilize njani, because it's a whole year's work. Ukubona bana whole year's work is gone in effort. Sibulele kakhulu ke kusisiphoshiya sawube siyibamba apho ke sesanda ngoba ke uyavakala usisiphoshiya into bana ke bakhathazekile njengabasebenzi into bana kuninzi okwenzekileyo nomonakalo wenzekile mkhulu kule ndawo. Sithembe ke into ba urhulumente uza kuthatha ingqalelo azame ke ukukhawulelana neemeko ezinje ukuze uqoqosho loMzantsi Afrika nalo lungachaphazeleki. Enkosi. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. UMzantsi Afrika neBotswana zijonga ukuqinisa amatyathanga kwezorhwebo ezamandla nakwamanye amacandelo. uMongameli Cyril Ramaphosa noMongameli Duma Boko waseBotswana baqukumela ingxoxo yaseburhulumenteni phakathi kwalamazwe amabini namhlanje. Mongameli Cyril Ramaphosa umemelele ukuba kuqiniswe inzame zokusombulula imingeni ekhoyo kumba wabantu abafudukela kwamanye amazwe kwilizwekazi Afrika okukulandela intshukumo zoqhankqalazo eMzantsi Afrika malunga nomba wabemi bangaphandle abahlala eMzantsi Afrika bengenazimpepha zifanelekileyo. We've experienced a high influx of undocumented immigrants, contributing to tensions between some local communities and foreign nationals. Recent events in South Africa have once more brought to the fore the fault lines that all of us on the African continent must address. Paula malunga noqoqosho kaRamaphosa uvakalise ukuba uMzantsi Afrika uzivulile izandla kutyalo-mali oluphuma eBotswana ukwaliqhwabele izandla ilizwe laseBotswana ngesakhono sokuvelisa ichiza logonyo kwicandelo lalo lezolimo ukwathela amazwe mabini mawaqinise intsebenziswano kwezamandla. Continued cooperation between South Africa and Botswana in energy is paramount if we are to meet the energy needs of our people and to develop our productive sectors. Kanti uMongameli Duma Boko waseBotswana uvakalise ukuba kufuneka kuqiniswe intsebenziswano kumacandelo ohlukeneyo aquka ezobuchwepheshe ezolimo necandelo lesinyithi phakathi kwamanye. As we convene for the 6th session, we are encouraged by the tangible progress achieved through our partnership. Notably, we've improved efficiency at key border posts, and this has enhanced the movement of goods, services, and people. Ukwaphawule ukubaluleka kokuba kukhuselwe izimbiwa zoMzantsi Afrika nezaseBotswana. Olutyelelo lwaseburhulumenteni luqukunjelwe ngesibhambathiso sokuphucula urhwebelwano phakathi kwalamazwe mabini. Omasipala baseGauteng kuvakala ukuba batyala inkuntyula yemali engaphaya kwe-30 billion rand kwinkonzo yamanzi neyombane okuvele kusuku lokugqibela lophando lwekomishoni yamalungelo oluntu ngentlekele yamanzi. You are still spending beyond 100 million rand a year on water tankering, so you're utilizing them quite frequently. So I'm asking you, when will procured water tankering be phased out? What is the duration of these service level agreements? Iziphakamiso zanamhlanje ziqale kakubi. Phakathi kwemiba ethe yaphakanyiswa, uBoshoff ugxeke umasipala baseGauteng ngokuxhomekeka kakhulu kwiitanki zamanzi. And I've been on record in the media over the last few days saying that this phenomenon of water tankering is a brazen form of financial mismanagement.
Owona mzuzu ubukraka ibe kukuvela kweRand Water ibeka ubungakanani betyala lomasipala. Our biggest and the most and the biggest challenge for us is debtors days. We are particularly worried with the debt that is owed to us by municipalities. At this point in time, I think it's sitting at about 9 billion, and an overdue amount is about 6 billion. The current account is sitting at about 2 billion. Okanti uEskom uvakalisa ubuzaza belityala esithi omasipala baseRhawutini batyala eliziko lombani i22 billion yerandi. Uphando ngentsinda abadala yamanzi selenziwe kuwo onke amaphondo ngaphandle kwentshona nempuma koloni. Inkcukacha ngophando lolwamaphondo mabini ke zisaza kuqinisekiswa kwindaba ze-SABC. NdinguNomvuyo Ntanjana eRhawutini. Isebe lophuhliso loluntu eMpuma Koloni lisungule iphulo elixabisa phantse izigidi ezintlanu zerandi ukulwa nendlala kunye nongondleki kwilali yaseKalalo eMqanduli. Eliphulo lambelana nephulo lenyanga yokhuseleko lwabantwana elathi lasungulwa KwaZulu-Natal ebutsheni balenyanga. Kule nyanga yokukhuselwa kwabantwana iSABC yenze ingxelo yomntwana oneminyaka emithandathu ohoya umakhulu wakhe ongaboniyo kunye nonina ohlutshwa impilo. Kuye kwasekwa inkqubo ejolise ekulweni iimeko ezifana nezo. Kwinkqubo ezingaphaya kwama-60 kusekwe imali engange-5 million ukuze kuliwe nendlala, ukungahoywa kwabantu abadala kunye nokuqinisekisa ukuba abantwana bayakufumana ukutya. So ulapha usasa to register abantu bethu nokubaxela banazi inkonzo esinazo akuphilanga kule old age. Kukhona le grant ibingaziwa ye grant in aid yokunceda abantu abagcina abantu abadala. Le nkqubo iquka usasa namanye amasebe. Ukungafiki kweenkonzo zikarhulumente nongakwazi ukufaka izicelo zezibonelelo kuchazwe njengezinye zezinto ezinogalelo kwintlupheko abantu abajongene nayo. Uzama uqiniseka into yobana usondoza iinkonzo zikarhulumente eluntwini, ngakumbi uluntu oluhlelelekileyo, uluntu oluhlala kude kunee-offices zikarhulumente. Abahlali bathi kuye kunyanzeleke ukuba bahambe indlela ende ukuze bafumane uncedo. Ndile eXhorha ndiyokwenza i-certificate somntana eHome Affairs. Xa ndifika eHome Affairs kwathiwa mandihambe ndiye eMqanduli ndiyosenza khona. So ke ngoku imali eMqanduli bendingekabi nayo. Ngokwengxelo yekomishini yamalungelo abantu, bangaphaya kwekhulu abantwana abathe basweleka ngenxa yokungondleki kunyaka ka-2021 no-2022. NdinguNomzwane Lemngoma kwindaba ze-SABC eMqanduli. Iqela lezopolitiko iFF Plus lithi lokulungela ukusebenzisana namanye amaqela kuwo onke amaphondo xa kufika ulonyulo lorhulumente bengingqi, kodwa uwakhuphele ngaphandle amathuba okusebenzisana nombutho we-MKP, i-EFF kunye ne-ANC. iFF Plus isungule ngokusesikweni iphulo layo lokubhalisa amalungu eCenturion njengoko lilungiselela olonyulo luza kubanjwa ngoNovemba. Njengoko ilizwe lilungiselela unyulo lwangoNovemba, inkokheli yeFreedom Front Plus ithi urhulumente obumbano kayindawo kwaye nethemba lomanyano lunokwenzeka kwilizwe liphela, ingakumbi kwisixeko saseTshwane. We see that there are some parties that we do not agree with, like MK, like the EFF, and even the ANC. We prefer not to go with them, but other parties are there. For example, in Tshwane, it will most likely be a coalition between the Democratic Alliance and the Freedom Front Plus, and some other parties as well. Nangona lo mbutho usebenza kunye ne-ANC kwi-GNU, kodwa uthi abanqweneli kusebenza nawo kulawulo lomasipala. Lo mbutho uthi ukwamkele ukuthontelana kwamalungu amatsha kwaye wongeze ngelithi kungekudala uza kubhengeza abagqatswa bawo bosodolophu. Kwezemidlalo igqiza labaqeqeshi abalithoba bebhola yomnyazi ibasketball ncakasana bakweli kule veki lifaka nemilomo nabaqeqeshi beli abatyelele eAtlanta naseGeorgia ebutsheni balonyaka kwinkqubo exhaswa ngezimali lisebe lezemidlalo. Injongo yale nkqubo kukuphuhlisa italente. Inkqubo yophuhliso lwezakhono kumazwe ngamazwe i-International Society for Performance Improvement Program ngesingesi isebenzisa ezemidlalo njengekhubalo lokuxhonxa iinkokheli zangomso isomeleza noluntu. Olutyelelo luyinxalenye yetyathanga lentsebenziswano phakathi kwabaqeqeshi baseMelika nabeli loMzantsi Afrika nesigaba salo sokuqala siqale ngoJanuwari ngethuba abaqeqeshi beli balomdlalo bentingele eAtlanta. uKenny Bellinga ngumqeqeshi waseMelika
uNzulu ngamava okudlala kumazwe eMexico, Germany nasechina usebenza ngabantu abatsha. Oh, the talent, I love it. I love the fact that they have heart. That's my biggest thing. They're courageous and they've taken the opportunity to work with what they have, and I love that. Quentin Stevens naye incakuba kulomdlalo selesuka kuba ngukapteni weGeorgia Tech eMelika izihlandlo ezibini. Ukhwanqisekile kambe yindlela ulutsha lweli oluyilangazelela ngayo ibhola yomnyazi. I realized how much basketball means to the space. I think our first night we ended up at a big park where kids were playing outside, and you don't get that a lot in Atlanta, which I'm trying to develop. Ukanti ophuhlisa ulutsha kweli ukhanya nomwa uthi ukusebenza ngokuzimisela kuzala amaduna namathokazi. Showing our hard work because we've been here for the last 2 years and our work is starting to show off. Abaqeqeshi be-US abaphume Atlanta baza kuchitha iveki eGauteng zekamva babhekisa amapombo phansi kwentaba etafile eKapa. Kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumi kanje athanba mahle kakhulu amathuba emvula phaya eNorthern Cape kwehlela kwendawo ezikumzantsi ntshona welizwe kungenjalo ngu30% wamathuba emvula olindelekileyo kanti ke ngomsombukeli bonke abazisakhona ezamvula ezilindelekileyo kwiindawo ezininzi zelizwe futhi ke phako Bloemfontein eFreystata phaya abe mahle kakhulu amathuba emvula yabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku ezantuthu ezimandla ezilindelekileyo ngokuhlwa nje phako laphondo lase Northern Cape kanti ke sombukeli amaqondo okutshisa wangomso asibonisa into ba noko athande kuba phansi amaqondo phaya eGauteng abetha phaya ko18 phako Carltonville ngokunjalo naphaya eGauteng kanti ke xa sihlabela mgama sijonga ngomso phaya eLimpopo noko amaqondo mahle kuphole kakuhle ngo23 phaya eMusina ngelixa ngo19 ePolokwane masambe ke mbukeli singene ngokuphaya eMpumalanga nalapho noko amaqondo ethande ukufudumala ngo26 esikhukhuza kodwa ke ehle ngo17 phaya eEmelo ukuba ke wena mbukeli ukwelaphondo laKwaZulu Natal lindela imozulu efudumele nje kakuhle amaqondo betha phaya ko27 koRichards Bay ngelixa ingu22 eMnambithi Chuncembe singene eMpuma Koloni nalapho ke kuthanda uphola kakuhle amaqondo ngo22 phako ngokunjalo nako Makhanda kanti ke kuGompo ngu23 masingene ngokuphaya eNtshona Koloni nalapho amaqondo ethande ukuba phansi ngu18 olindelekileyo Mossel Bay Riversdale ngokunjalo naphaya koCape Agulhas ngelixa phaya koFredendal silindele u21 degrees Celsius ukuba ke usenambukeli masingene ke ngokuphakwe laphondo lase Northern Cape nalapho kufudumele kakuhle ngo25 eUppington ze ehla amaqondo ngo15 phaya eSutherland masambe ke ngoku siyotsho phaya eFreystata nalapho kuphole kakuhle koKroonstad ngamashumi 20 ngelixa koVepenar amaqondo ephansi ngo17 degrees ngoku masiqongothebekile phaya eNorthwest nalapho ndingatsho ndithi kuphole kakuhle amaqondo abetha kumashumi 20 phaya koOttosdal ngelixa koMahikeng silindele u22 degrees Celsius phaphama uthi uphele emehlweni kodwa ke ucela usale ezinhlizweni kamnandi mawethu.